Tin un concierto na caminda, un co. Kico ta locual ta e, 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 ban pone esaki na e end goal pa locual ta esaki? Mi tin, to be honest, mi tin asina hopi cos, dus mi, mi no kier tin ya, mi ta echt concentra, mi, mi kier djis wanta anto surprise mi fans nan. Oh, Jeroas, asina, ta asina tin cu bai, ta asina tin cu bai. Ta asina tin cu bai. Awo, den bo, den bo album nobo kina, nos por expect tambe guest stars nan tambe, dus ta bai tin mas, mas featuring? Sí, sí, ta bai tin mas features, ta bai tin mas, mi ta kere, mi no ke Sorpresa. reveal nan, Sorpresa. mi just ke wanta nan. Ah, mi ke sa mi sa ken ta un kaba, mi sa, so mas kuchi kantika tu fala. Ay, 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 okay. Mas kuchi kantika kaba, pero hey, e kere mi shownan, lokual ku Rosu tin prepara pa Aruba, Ta simpelmente grandi atrobe. Awor aki nan tambe, toevallig ku nos ta kombersá ku otro artistanan tambe, e plataforma di YouTube òf si bo ta deseá di pone riba Spotify tambe, Spotify, korekto. e ta e ta hasié ku bo no ta solamente Aruba ta bai skuchá bo, no ta afó kompleto. Afó, korekto, sí. Dus e ta pone ku eigenlijk e sens pa bai internashonal ta asina, no asina mas fásil, pero ta hasi e kamino un tiki mas strukturá pa ban bisa un dje hende ki nan pega. Artista internacional ke fisho ku bo. Korekto, si. E ta, it doesn't matter hopi biaha hende no ta ta purba di tok werk e idioma pero e ta e energia bo pone den e kantika. Yes, ei te. Bo komprende? Hopi biaha mi ta skucha un kantika di Brazil, brasilero no, mi ta skucha mi no ta komprende nada pero e e vibe, Exactamente, bo e vibe komprende? te. E vibration. E vibe te. E ta mes ku afrobeat mes, e e e whole concept di dje, of e prome afrobeat nan tambe. Awokinan Bo ta hopi nan ta mezcla tambe ingles en dje, pero prome prome nos Bueno, no ami ta ami comprende. ta un big fan di Burna Boy. Yeah, nos no ta comprende ke ta canta. Pero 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 bo ta vibe cune, bo ta vibe cune. Pero correcto. Bo ta vibe cune, sigur sigur. Shonan, esey ta Rosu. Rosu, mi ta kere cu um, nos lo ta conversando mas bia ya cu bo tin album na caminda. Esaki ta sali aña kina of e ta? Um, mi tin, dus mi tin pensa toch voor di um, entre fin di september, october, mi ta bay release un otro Un otro track. Otro track. Eh, Djis, eh. um, keda pendiente, sigui puntra pa e track akinan. Oh, Sin mi, shit, e ora ei bo keda volg, e ora ei bo ta comprende e historia di bera. E ora ma eso. Volg ando bo ta comprende. Así ta Rosu kende ta ku nos ruman. Aki nan ta bo kas. Cualkier novedad ku tin releases nan, bo ta kinan welcome sigur. Hopi Y nos ta danki. keda pending ai. Hopi danki, hopi danki pa semper habri porta pa mi. Abo ta un na ora mi message di bia ta Va va, ta di bia. contesta mi hopi bia. Ta. Danki. Aki nan ta di dokter moderno ruman. Nos ta traha cita di bia ruman. Ta wega. Zo, danki pa join nos y all the Hopi best guy. danki. Thank you. Eso, eso, eso. Cita Zo. E tema di nos sin mi hoy tardi. E la zona super, super bon mesa. Pa por solicite tambe na Kula Fama. Esta zorg pa nos pa los pa bo. Bolaga. Papiando di eh, género lo cual ta afrobeat. Mi digo na bo algo gina. Mi digo na bo algo gina. Bin back un rato na 20 minutos.